Adap prang abus pensi ne kevang. Tururururururu. Rongsopi cheloji hadi phu an. Teneneneneng denen. Chepho hala rong monjiran. Voham chetong chengji la jangja akorpi aphan. O Hemphu Ranam, o Rasinja. Police. Hai ko jibu, laso non ke police ke avi ko. Aphrang le lang jo arjap tano tiko. Ha? License ave ko. Pasang oi, pasang oi, nangtum gari pasang oi. To, horn nangchot noi, horn nangchot noi. Sir, kopi apotsi nelitum aphan nangkekhangdun cheklo, sir? Cholo nangtum nang bang chichi chachat pen le la motor ahum kethek kevek ke, ha? Sir, nelitum abang si achi kudik re jonglo, nelitum arta ke. Ningkan ingkoi ra kethom athak saidelo, sir. Hey, license do ma ave nangtum? Eko jangja, kosonlo itum ke license ave ke? Do join noi, ne chingkidunpo, dei. Do sir, license do, all okay sir. He, license ta do, ako arta ta dolo. Koson pensi nelitum aphan kapasiklap pen tangka kehang unchom longpo laho. To, lahai ke choklo. Sita nangtum ko chonghoilo, helmet chiku bang veder ke. Sir, helmet ke ante bike kevek atum sita chikumkum ke sir. Motor ahum kethek kevek atum ta helmet chikum nangpo. Motor kethek kevek atum accident ahut aphu tong pevang pivung ave pe hente. Do ke do sir. Ente, lasi motor ahum kethek kevek atum ta helmet chikum nangpo. Nangtum helmet chiku bang veder apot, nelong police station nangdun nangpo. Sir, netum aphan jail nangpori sir. Sir, nangpori sir. Ente to, 500 nangpachon noi, ladak man alam pangsamri na. Ha? 500? Netum along ke 500 tangka an ke ave sir, lasi nangpadam longtha sir, please. Ne lahai chininelo, non nangtum jail dam nangpo, chinilo. Oh, nangli ke konatlo kedam ikpo? Neli hadak market an dam raiji pu diya sir. Oh, nangnuvet ma? Sir, netum aphan padam long oi. Nangpadam long ai pu, kopilo kehang ker ke. Lapuso arlo do theklongle, ladies first pu chinine mana. Ne lapu kachingkidun esek, dak dojoi jai tu. Oh, nangnuvet ma de nangli ke kedam ikji? Eh, ne nuvet. Eh, lason ke longlele ma? Kopi apotlo sir, ekeng pen kedam ta helmet chikum nangji ma? Last warning lo de, non batai silam nangkaningje tun lang pute chelang. Sorry sir, sorry sir. Oh, non malom ke nahok ta enovet dam longle tang ho. Enovet dam longle? Ente bamo ne jirpi ke anovet si kedam ke. Arje kelangno atum ke anovet le dam ta choklo ti. Sita arje keme atum ke enovet dam longle tang ho. Oh, lason ma. Oh, anke nang kemepik mati lasi nang ke nangnovet dam longlelo. Thang le laso police atum aphan apanung ko kali lo ko jubu. Okorjang along kachingkidunji kapamek phrokdunji aphan lo. Ahele thi jok ra keng ap tekang saki ma. Ente sir, hem pen ke ne ke ne novet si vangjuilo. Non hem kachedamji ke kosonlo ne novet pu bo. Ai, ne dotik matha nangne, ne do ne nangthondunji mati ho. Oh, nangli lapu an nangchepadukdunji pe he? Oh, ne ke ne area mo netum aphan ke ne ke chinghonpik ke. Ente sir, netum aphan ke komatlo nangkanghonpo? Nangtum aphan ke nangpai nangpu nangpachinghon na. Ente halaso arloso aphan ta nang inghondun nangnelo, apai pule pachinghon ne. Nang inghon pen non lamthe isi ba nangkechon lang pulote ningkan pho jail nang-e nangtum banghini aphan chinilo. Ba sir, la-an pin ke nangkachinek par bo ho. Nang inghon chinghap hera nang dodun join non ente. Ento, dojoi po sir. Da, nang nangnovet po po, nangphan ke ne ha nanghem an nangthondunpo da. Kalang ma sir, dante. Da. Ne atum ihet si dormaha kelong lang, tovar ebeng coffee junpon si nang bo. Okay, chok. Police ta lake phaltu lo. Chainong alo ke sir si bap kangtu kachove lo kola. A duty chipi tekang kok okorjang aphan coffee pajunpon lang. Da ko jubu, dam nang ko. Da, thang apoisa ta tekang nangnelo ko, phaltu police.